Læsilegt. Það fallið eftir ekki á söndru. Já, ég tók að dæna að hlöfingu á kvartamann. Texta, þetta var vel gert hjá henni. Sending fyrir markið og... Sandra María Jesse með glæsilegt mark. Glæsilegt. Þetta var fallegt mark hjá Söndru, alveg gjössalega óverjandi. Já, glæsileg. Tekur markmanninn og setur hann auðveldlega í netið. 2-0 á 37. mínútu, Sandra María Jessen. Það er Sandra, glæsileg, Sandra María Jessen. Flott sending, flutt flott samspil hjá með Karen, Nóa, hérna. Thank you.
Þetta er það lára Þetta er yngjast í Katrín, setur hann Og já, setur hann fram hjá Íris í markinu, 3-0 Vel gert hjá hann í tókata eina Kjartlöfingu á markamanninn Nokkuð auðveld Settur hún bóttan Bandega fram hjá hann í Íris í markinu Ekki núna loksendru Rattlöfingur Læðum að halda bóttaninn á Vel gert Já. Haldi ég hélt að þessi bolti væri fara fram hjá. Arna tekur hérna úr aukaspilni sendur á Keila sem tekur lokta bolta á hana. Kanai Anis sem skorar fjórða mark og káa. 70 mínútu, staðan 4-0